Tere sõbrad, eelmisel korral jäime Meelisega pooleli sinna, kust võtsime kätte lisavarustuse. Kõik võimalikud taflid ja klaviatuurid, millega on väga hea kirjutada ja igasugused muud asjad ka, nagu siin seinahoidikud, autohoidikud ja valikud on. Siin meil laua peal on igasugused erinevaid klaviatuure. Alustuseks kohe on see sama Logitech, mis on väga kihvt uus ja stiilne iPadi klaver, kus siis on magnetribad, kuhu hüppab see iPad sisse ja teistpidi magnetriba, mis võtab tal ka servast kinni ja tekib selline täiesti MacBook Airi moodi või selline õhukese netbooki taoline asi. Ja lisaks on muidugi iPadile neid klaviatuure seinast seina, Apple'i enda oma, mis on küll suur, aga seest võimaldab täis mõõdus klaviatuuri, kuhu saab panna siis iPadi peale portree asendis püsti. Logitech pakub samamoodi väikese patareidega veel klaviatuuri, mis on ka mõeldud küll nüüd suure Maci jaoks. Ta on mõeldud, jah, nagu ta on universaalne klaviatuur. Universaalne, eks ole. Ja töötab muideks ka Androidi tahvlitega väga hästi ja samuti Windows arvutitega töötab. Kuigi ta on tegelikult Maci klaviatuur, jah. Jah, Bluetooth, eks ole, et erinevalt siin Apple enda omast, mis on praegu Dockiga versioon. Ja muidugi ei tasu ära unustada ka Logitechi teist uut superklaviatuuri, mis on väikese patareidega. See tähendab, et klaviatuuri laetakse väikese patareidega, mitte siis muidugi iPadi. Ja saab panna teda siis lauale nii sellise lauge nurgaga, vaatamaks siis mingit videosid ja multimeediat või siis sellise järsema nurgaga, kui on vaja kirjutada. Ja loomulikult kinni pannes lülitab ta ennast välja, mida siis teeb kas see teine Logitechi väike klaviatuur ja mida nende selliste klaviatuuride puhul kindlasti peaks rõhutama, et kui paljud inimesed arvavad, et miks seda klaviatuuri üldse võtta, et see on ka kombo iPadi kattest, et ta kaitseb väga edukalt. Katte on üldse nagu hästi oluline asi kõigi tablet juures, et kindlasti tuleks osta katte juurde, kaitseb, hoiab katteid ja on väga palju erinevaid igale maitsele, igasugus hinnaklassis, erinevast materjalist, plastikust kuni nahani ja neid on jah, siis nagu siin näidatud klaviatuuriga või tavalisi erinevase taskutega ja nii edasi. Noh, kui klaviatuuridest on muidugi rääkida kindlasti seda sama... Asus Transformer, mis on isenesest selline Androidi tahvel, mida mina soovitaks nagu just nagu näiteks üliõpilastele või inimestele, kelle on vaja palju kirjutada. Siin klaviatuuri sees on olemas aku, kokku peab kahe akuga selle tahvli osases, kui klaviatuuri osases olev aku kokku peab see tahvel vastu kuskil 16 tundi, nii et päev kaks tõsist tööd on tagatud ja loomulikult on ta selline täisfunksionaalne Androidiga tahvel. USB pesa on küljes, nii et saab see juhendada näiteks USB klaviatuuri ja hiire ja väga mõnus tööriist selline tõsisemaks töötegemiseks ja täiesti asendab juba enamus funksionaalsuselt sülearvutit. Kus ma pean ka ütlema, et ta näeb väga hea välja. Ta näeb väga hea välja. Ta näeb lähedud vaadates. See on erinevaid värve, erinevad mudelid. See on hästi naiselik punane, väga ilus ja matt. Ja võtta seal meelgi külge ja väga selline asjalik tahvel, et tõsiselt hea kaasane just nagu kooli näiteks kaasa võtta. Mis veel lisavarustusse nüüd puudutab, klaviatuurid, katted on olemas, on sellised asjad, millega panna iPad igal pool kinni, panna seina külge. Seina või siis auto kinnitus, mis käib siis istme selja toe külge. Lastele, kes taga istme peal istuvad multikate vaatamiseks mingite lapsed rakenduste, et igav hakkaks pika sõidu puhul väga mugav. Samuti saab siis, on samas komplektis olemas lauakinnitusalus ja seinakinnitusalus, näiteks kööki, kokka raamat on just kasutamiseks, millest me enne rääkisime, et väga mugav ja on olemas ka ainult auto ja laua jalg, kui tõesti ei ole vaja seinakinnitus, mis on vaja soodsam. Et sellised asjad on väga asjalikud. Ja väiksemad tahvlid sobivad väga hästi navigaatoriteks autodesse, nende jaoks on olemas ka see autokinnituse tuuleklaasile ja selline suure, suhteliselt suure, aga samas mitte väga palju ruumi võttev tahvel on tegelikult navigaatorine väga hea, kuna siit on väga hea sõiduajal näha, ei pea nagu väga silmi pingutama ja tähelepanu teelt kõrval juhtima. Ja mis puudutab mängimist, siis vähegi tõsisemad mängurid ilmselt ütlevad, et tahvli peal pole üldse midagi mõtet mängida, et see on jama, aga kes ei ole nii tõsised mängurid, siis väga palju annab mängudele juurde joystick, ehk siis juhtkangid, mida Logitech pakub tahvlitele, et need saab lihtsalt kleepida siis iminappadega siia ekraanile. Ja no mis tahes mängud ja simulaatorid toimivad palju paremini. Ja see kehtib siis igasuguste mängude puhul ja neid saab ka kasutada Android tahvlite puhul väga edukalt. Ja kui meil juba jutt siia mängude peale läks, siis tegelikult mänge on mõlemale platformile saada küll ja veel. iPadi peal on mul siin lahti
mäng nimetusega Real Racing HD, mis ausalt näeb välja selline nagu mitte väga ammu oli siis vingete arvutite või konsoolide peal ja erakordselt mängitav, et siin samamoodi oleks palju rohkem veel mängitavust lisaks kui kleepida siia näiteks juhtimiseks külge see sama joystick ja siis on võimalik rooli keerata sellega ja saab seda teha palju täpsemalt. Ja mängude nimekiri on muidugi no, täiesti lõputult pikk, et Androidi peal samamoodi simulaator mängud. Mul on siin ees hetkel Asphalt 7, mis on samuti selline uus ja väga hea graafikaga rallimäng. Ja need mäng on teisigi, nii et selles mõttes nagu mängu valik on suur. Lihtsast Angry Birdsist või Tetrisest kuni sellise väga, väga hea graafikaga ja väga suure failisuurusega rallimänguni, nii et selles mõttes on väga valik väga. Sellised ka seiklusmängud, mis on siis mängurite seas tuntud kui point and click või hiireklikki seiklused, ka need on klassikuid on väga palju porditud juba tahvlite peale, just. Näiteks siin nagu Broken Sword või mis tahes vanad kultusseeriad nagu Monkey Island ja kõik nad on tahvlite peal kenasti olemas ja väga-väga mängitavad, väga mõnusad. Ja mitte ainult suured inimesed ei taha mängida, vaid mängida tahavad ka lapsed ja isegi väikesed lapsed. Näiteks iPadil on päris naljakaid, muhedaid ja õpetlikke rakendusi just nimelt lastele. Õpivärve. Väike laps ei tea ju, kuidas on punane ja mikku see välja näeb, siis iPadi peal on võimalik see selgeks saada. Punane. Või mingi muu värv. Väga armas. Ja tegelikult neid last arendavaid mänge ja rakendusi on tegelikult ka väga, väga palju. Isegi eesti keelsed seal hulgas. Näiteks saate reisida Eestis ringi ja tekib siia alla selline tähtede virn, kus siis õiges järjekorras tuleb pildi järgi need kokku saada. Ja vaadata, nüüd on siin lepadrinu. Võti. Jaa. Aa! Elva, sa oled tubli. Vaat nii, ma olen tubli. Aga kogu selle pika jutu lõpuks võiks ju ikkagi siis küsida, et millist tahvlit nüüd osta. Et me oleme siin praegu näidanud iPadi, meilisel on Androidid olnud kogu aeg käes, erinevad mõõdud on olemas Androididel, et mille järgi neid valida, lihtsalt vastust tegelikult ei ole. Vastavalt vajadusel ikkagi, jah. Igal ühel on omad eelistused. Mina olen omale soetanud iPadi. Lihtsalt sellepärast, et iPadi maailm on niivõrd, kuidas ma seda ütlen, võib-olla selge, piiriline ja ka mõnes mõttes turvaline. Et kõik, mis seal on väga selgesti hoomatav. See kõik võib-olla maksab natuke rohkem. Aga see eest ei pea nagu ennast eriti vaevama selle tahvli nii-öelda seadistamise, nende asjade valikuga, nende kasutamisega, kõik juhtub lihtsasti loogiliselt ja kergelt. Androidi puhul on plussid eelkõige selles, et nagu avaram on see maailm, kui sa tahad ise ja, midagi. Ja samuti kindlasti see, et inimestele, kes on nagu harjunud kasutama Google teenuseid, loevad, kasutavad väga palju Gmaili, tööalaselt võib-olla Google kalendrit, nende jaoks on loomulikult Androidiga tahvel nagu hea valikuna, kuna Google enda rakendused on Androidi peal ikkagi müstiliselt head ja jah, no muidugi ma ei saaks öelda, et ka Google kalendrid ja muud asjad iPadi peal ei toimiks väga aga on näha on, et Google ikkagi natuke oma platvorm meelistab ja seal on võimalusi rohkem ja loomulikult see, et kui teil on olemas peres Androidi telefon või mitu lausa, mis on ühe konto pealt kasutatavad ja siin on ostatud juba tasulise rakendusi, siis saab nüüd samu rakendusi kasutada ka tahvli peal, nii et nagu üks just. Investeering. Et just. Kui ökosüsteem on juba nagu olemas, siis tasuks nagu võib-olla sama raha kokku juhides sama operatsioonisüsteemiga tahvel arvuti kaost. Akku vastupidavused, need on täna tegelikult enam vähem samas klassis kõigile. iPadil peab ta vastu 10 tundi. Nii siis uuel kui ka iPad 2. Ja sellistel headel on toidi tahvidel nagu see Galaxy Tab 2, mis mul siin käes on ka kuskil 10 tundi. Ja see Asus Transformer tahvli osa ise peab kuskil 8-9 ja see klaviatuuri osa, see on teine aku, mis peab sama palju neid kokku kuskil 16 tundi. Ja et see on just selle jaoks hea, nagu ma siin varemalt mainisin, et kui on tõesti vaja pikalt kasutada või pikalt trükkida kuskil kirjatööd teha, siis on nagu väga mugav. Ja väiksed tahvlid on väga head kaasa võtta, kui palju reisida. Reisirakendusi kasutada navigeerimiseks, raamatu lugemiseks kuskil, et hea tahvel siis, kui tõesti on seda vaja väga palju kaasatest.
Ja üks aspekt, mis tegelikult on igasuguses IT-maailmas järjest enam ja järjest olulisem, on ka turvalisuse aspekt, et just puudutab see siis seda, et nii Android kui iPad või iOS platformile on ju võimalik asju osta oma krediitkaardiga, siis nimelt Androidi puhul peab olema tähelepanelik, et kui te sinna panete oma krediitkaardi, et siis panna sinna ka oma PIN-kood seda kaitsmaks, et minu heal sõbral juhtus näiteks niimoodi, et tema seda ei teinud, pani sinna oma krediitkaardi ja siis tema kaheaastane laps suutis veerand tunni jooksul osta 200€ eest mängu ja sinna sisse veel igasugust muud pudi-padi. Ja iPadi puhul see eest, kui te hakkate midagi ostma, siis igal juhul alati küsib iPad parooli, mis selles mõttes on väga lollikindel, aga seda saab ka panna Androidil koodina. Androidil on täpselt samamoodi, et marketi seadete alt on võimalik siis panna peale PIN-koodi küsimine ja loomulikult tasuks PIN-koodi küsimine panna ka peale seadme käivitamisel. Aga siis, kui on väiksed lapsed ja teil on Android tahvel, siis pange kindlasti peale see PIN-kood, et ei tekiks üllatusi pärast krediitkaardi arvel. Igatahes mina julgeksin küll öelda, kas või oma kogemusele tuginedes, et tahvel on selline asi, mille vajalikusest või mille funksionaalsusest saab aru alles siis, kui see on olemas. Saab teha tööd, saab mängida mänge, saab vaadata filme, kõike seda saaks teha teiste asjadega, aga tahvliga saab seda teha vaatajat isegi veel paremini. Ja et tahvlil on ikkagi praegus hetkeks juba niivõrd palju erinevaid kasutusviise, et kui korral oled tahvlit nagu pikemalt kasutanud, siis tekib tunne, et huvita, miks ma seda varem ei teinud. Tasub lahti lasta sellest mõtteviisist, et tahvlit pole vaja. Tuleb ennem proovida ja siis saab teada, kas seda on vaja.